ora nō te ʻaita i te mea hoa here mā fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana 30 nō te ʻāvaʻe nō ʻēperēra, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. Terā mai tā tātou mau pōpara. I Pōrīnetia, hau te 41 te rahiraʻa taʻata e ʻua roʻohia i te maʻi pōria, te uiraʻa, e aha te tumu, hōʻē tītorotororaʻa o tei faʻanahohia mai te matahiti 2019 ra, i roto 15 motu ʻati aʻe i Pōrīnetia, maoti teie ʻōpuaraʻa piʻihia te Mataea. ʻAita te mau taʻata i roʻohia i te maʻi goutte i te fenua nei e rapaʻau maitaʻihia ra, 14 i niʻa i te hānere te rahiraʻa taʻata e ʻua roʻohia i te maʻi, te auraʻa, tei niʻa tō tātou nūmera ʻia faʻaauhia i te fenua Farāni, ʻia au te taote Erwan, tē vai ra te rāʻau nō te rapaʻauraʻa i teie maʻi. I te pae nō te paʻiraʻa pōpō i niʻa i te one, te Tahiti World Beach Pro Tour, ʻua hope te hautiraʻa a te mau tāne, i teie hepetoma, te mau vahine tē faʻaau atu, 10 rahiraʻa pupu, e piti pupu ʻaito nō Tahiti. Nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou mai te matahiti 2019 ra te haʻamataraʻahia teie ʻōpuaraʻa Mataea, ʻoia hoʻi te haereraʻa e tītorotoro e aha te tumu te taʻata i roʻohia i te maʻi pōria e te maʻi ʻūpaʻa, hau riʻi te 2000 rahiraʻa mau taʻata e mau ʻutuāfare o tei uiuihia i niʻa i te parau nō teie maʻi, ʻati tiʻa ia Pōrīnetia. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Aroma Teriitehau. Hau i te 40 i niʻa i te hānere o te nūnaʻa i ō tātou nei, e feiā pōria. Mea nāhea tātou i tae roa ai i teie faito, te tahi pāhonoraʻa, e riro i te noaʻa mai nā roto i te tītorotororaʻa Mataea, ʻōmuahia mai i te matahiti 2019 ra, arataʻihia e te Fare Mariri. De comment Mea nāhea teie fifi rahi o te maʻi pōria e ʻore ia te fifi o te maʻi ʻōmaha tiota i Pōrīnetia e ʻitehia ai, nō roto mai ia i te ʻihi tupuna. E nāhea teie ʻihi tupuna o te nūnaʻa e haʻafifi ai i te taʻata i mua i te huru o te oraraʻa nō rāpae, i mua i te mau maʻi hururau. De réponse immunitaire. Piri i te 2000 rahiraʻa taʻata i uiui haerehia, i roto i nā 18 rahiraʻa mau motu, ʻati aʻe ia Pōrīnetia taʻatoʻa nei. Tono haerehia i te mau tūʻati maʻi, nō te hiʻopoʻaraʻa i te taʻata. On a récupéré des ʻUa ʻiritihia te tahi mau tuhaʻa nō roto mai te tino o te taʻata, te toto ānei, te huare, e nā reira atoʻa te tiʻatae, i roto i teie mau hiʻopoʻaraʻa. De ces participants. Nō te mea, nā roto i te hiʻopoʻaraʻa o te mau tiʻatae, e ʻitehia ai te mau pāteria. Teie hoʻi rā, mau pāteria e ora nei i roto i te ʻāʻau. E haʻapāpū teie mau māʻimiraʻa Mataea, e aha te tumu te taʻata e ora taʻa ʻē ai, i mua i te mau maʻi hururau. Donc on va séquencer ce microbiote. E tātuhaʻa teie mau ʻāʻoreʻore e vai nei i roto i te ʻāʻau, ʻia pāpū nāhea tō tātou ʻihi tupuna taʻata nei, ʻāmuihia i te taʻatoʻaraʻa o te mau pāteria o te ʻāʻau, nāhea te reira e faʻataʻa ʻē ia tātou i te pae o tā tātou faito teiaha, taʻa ʻē i mua i te maʻi tōvī, e i mua hoʻi i te maʻi ʻōmaha tiota. De nos différences face au diabète, entre autres. E te tahi nūmera i haʻapāpū mai nā roto i teie mau māʻimiraʻa Mataea, e mea rahi aʻe te taʻata e roʻohia nei i te maʻi ʻūpaʻa, i roto i piti tuhaʻa o Pōrīnetia nei. ʻUa noaʻa ia mātou i te haʻapāpū ē, mai tā te mau taote hoʻi i ʻite na, e mea rahi aʻe te taʻata e roʻohia nei i te mau maʻi ʻūpaʻa, i roto e piti fenua, Tuhaʻa Pae mā, e te fenua ʻEnana, ʻia faʻaauhia i te tahi atu mau motu. ʻUa riro teie mau māʻimiraʻa Mataea, ei rāveʻa nō tātou i Pōrīnetia, nō te arataʻi i te hōʻē poritita nō te pāruru hau atu i te maitaʻi i tō tātou nūnaʻa, i mua i te mau maʻi. E te parau nō te maʻi goutte, ʻua riro atoʻa te reira ei manaʻonaʻoraʻa nā te mau taote i ō tātou nei, inaha, i au i te mau nūmera, 14.5 i niʻa i te hānere te rahiraʻa taʻata i Pōrīnetia nei, ʻua roʻohia i teie maʻi, te auraʻa tei niʻa roa tō tātou nūmera ʻia faʻaau anaʻehia i te mau nūmera i te fenua Farāni, e te pāpū, tē vai ra te rāʻau nō te rapaʻauraʻa i te maʻi goutte. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Tahuti Tauniua Musana. Plus de crise du tout depuis 6 mois, alors qu'avant tu faisais une crise tous les mois, enfin, tous les un mois et demi, tous les Mai te matahiti i maʻiri aʻe nei, varavara ʻo Edgar i te māuiui rahi i niʻa i tōna mau pūʻoiraʻa ivi. E teie tāna rāʻau i te mahana tātaʻitahi, te allopurinol. 50 matahiti tō Edgar, nō roto mai tōna maʻi ʻūʻū i tōna fētiʻi. Nō te matahiti i maʻiri aʻe nei noa ʻoia i te fānaʻoraʻa i te hōʻē rapaʻauraʻa pāpū. Mau rā mai o te fare maʻi, te matahiti i maʻiri aʻe nei rā te ʻāvaʻe ʻēperēra, e tae mai teie nei, e hitu ia ʻāvaʻe teie nei, te paʻi ʻua tupu faʻahou ia te maʻi, maʻi goutte. Nā niʻa ia te haʻapaʻoraʻa paʻi ia te raveraʻa te rāʻau. hōroʻahia mai ra nā te taote, e te māʻa atoʻa. Tē vai noa ra hoʻi te maʻi, mea ʻia tīnai ra nā rātou mai paʻi ia te mau rāveʻa, hōroʻahia mai ra te mau rāveʻa ʻāpī. ʻIa au i te hōʻē tītorotororaʻa nō te matahiti 2021, piahia e te veʻa pāpaʻi nō Europa Lancet Global Health, hōʻē taʻata māʻohi i niʻa e pae, tei roʻohia i teie maʻi. Faito teitei roa aʻe teie. Tē tītau ra teie taote nō Taʻaone, e ʻia fānaʻo te taʻatoʻaraʻa o te feiā maʻi ʻuʻu i teie rāʻau, i te mea, tae mai i teie mahana, hōʻē anaʻe maʻi i niʻa e toru, tei fānaʻo i teie huru rapaʻauraʻa. La peur d'un effet indésirable qui est grave mais qui est exceptionnel, rare. Tē riʻariʻa nei paha vetahi te faʻaʻohipa teie rāʻau nō te tahi mau ʻino tā rā e nehenehe e faʻatupu. Mea varavara roa rā. Te tahi, tē mataʻu nei i mua i te māuiui tā rā e nehenehe e hōroʻa, e ʻia haʻamaraʻahia tōna faito pūai. Tē manaʻo ra te taʻata, e rahi atu tōna maʻi. ʻAita rā. Pire la maladie, alors qu'au contraire, il y a énormément d'études qui montrent. ʻIa au te mau hiʻopoʻa i ravehia i ō tātou e i te fenua Farāni, varavara teie rāʻau te hōroʻahia, ʻaore rā, ʻaita e faʻaʻohipa maitaʻihia. Mea maitaʻi roa hoʻi teie rāʻau. Médicaments qui soulagent les patients. Hau roa atu te teimaha o teie maʻi tupuna. Vetahi mau maʻi, tei roʻohia i te maʻi pōria e te maʻi ʻōmaha tihota. E mai te mea, nō roto atoʻa mai te maʻi ʻuʻu i tā tātou huru inuraʻa ʻava, e tā tātou huru ʻamuraʻa māʻa, ʻaita te taʻata e haʻapaʻo faʻahou ra i te faufaʻa, e ʻia rapaʻauhia teie maʻi tupuna. Te tumu atoʻa ia te maʻi ʻuʻu i ʻore ai i rapaʻau maitaʻihia, e ʻaita te mau rāʻau i faʻaʻohipa maitaʻihia i ō tātou nei. Nō teie mahana rahi faʻataʻahia nō te ea i te fare haʻapaʻoraʻa rahi, ʻua faʻanaho mai te tōmite roto e tiʻaʻau ra i te parau nō te ea, turuhia e te pū ʻohiparaʻa nō te ea i te tahi mau peho haʻamāramaramaraʻa, niuhia i niʻa i te parau nō te ea i mūtaʻa ra, te ea e ravehia ra i teie mahana, e te ea e nehenehe e faʻanaho nō ananahi, faʻanaho atoʻahia mai te tahi māʻa faʻaʻapu iti, ei haʻafāriururaʻa i te nūnaʻa i niʻa i teie nei tumu parau, inaha te maitaʻi o tōʻu ea, tāʻu atoʻa ia fā. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Pauline Niva, uiuihia e Emma Mathieu. ʻO vau te taʻata tātaʻitahi, tē hinaʻaro nei au e tītau, ʻia vai, ʻeiaha e tītau, ʻia vai noa teie nei ea i roto i tōʻu tino, nō te mea, te poieteraʻahia mai tātou, mea maitaʻi tō tātou ea. Nā hea tātou ʻia faʻaherehere i te reira? E ʻere i te mea ʻōhie, tē faʻaʻite mai ra te mau nūmera ia tātou, tō tātou huru, mea au ra nā tātou te ʻohipa tāmaʻa, e ʻere i te mea ʻōhie. Terā rā, ʻia haʻamanaʻo, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou ē, nā mua roa, te taote mātāmua roa, ʻoia hoʻi ia, ʻo ʻoe iho, nā ʻoe iho e faʻaherehere i tō ʻoe ea. Tē vai roa tā tātou tumu parau i nā pō nei, i roto i tā tātou nā veʻa e piti ʻua faʻaarahia atu na te parau nō te tahua faʻahororaʻa puaʻahoro fenua e vai ra i Pīraʻe, teie rā tā ʻo tē faʻahiti mahuta i te tāʻatiraʻa, inaha hōroʻahia ia rātou 15 mahana nō te faʻatea i teie tuhaʻa fenua, i teie mahana ʻua hinaʻaro te faʻatereraʻa hau fenua e tāmarū i te feruriraʻa o te mau mero nō teie tāʻatiraʻa, hōʻē rururaʻa ʻo tē tārenahia i rotopū i te hau fenua e te tāʻatiraʻa faʻahoro puaʻahoro fenua, nō te ʻimiraʻa iho ā ia i te mau rāveʻa nō te tātararaʻa i teie fifi. Te manaʻo o te mono peretiteni Eliane Tevahitua tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Thomas Chabrol. ʻUa tārenihia hōʻē rururaʻa e teie tāʻatiraʻa i 23 nō ʻēperēra. Nō te tāmata atoʻa i te ʻimi i te tahi rāveʻa e māuruuru ai atoʻa teie tāʻatiraʻa, e ʻia māuruuru atoʻa te mau, i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa tā te hau fenua e nehenehe e tuʻu i ʻō, nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa. Manaʻo tāmarū teie, nō te mea e haʻamanaʻo atoʻa ra vau. Teie ʻohipa, mai te matahiti 2014 tōna haereraʻa mai e tae roa mai i teie nei. Te tahi haʻapāpūraʻa e tupu teie rururaʻa i rotopū i te faʻatereraʻa hau fenua e tae noa atu i te tāʻatiraʻa faʻahoro puaʻahoro fenua i teie mahana pae e haere mai nei, 12 nō te ʻāvaʻe nō ʻēperēra. Haere roa tātou i teie nei i te fare ʻoire nō Papeʻete mai te 29 nō ʻēperēra nei, e fāriʻihia mai te huiraʻatira, rātou e haere atu e hāmani i tā rātou tareta tiʻaraʻa taʻata farāni e te passeport i roto i te piha māʻitiraʻa i roto roa i te fare ʻoire, vāhi āteatea e te nahonaho atoʻa, e te vāhi ʻāpī, ʻua haʻamau atoʻahia te tahi natirara nō te faʻaʻōhie i te tāpaʻoraʻa i te iʻoa o te taʻata, ʻia ʻore hoʻi, ʻia ʻōtaʻa noa i roto i te piha. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa a Jessica Doucet. Mai te matahiti 2008, i ʻō nei i te pū raveraʻa ʻohipa a te mau mūtoʻi ʻoire nō Papeʻete i te haʻamauraʻahia te piha hāmaniraʻa parau-tiʻaraʻa taʻata. I te 29 nō ʻĒperēra e faʻahoʻihia teie pū i te piha māʻitiraʻa. À l'heure actuelle, nous avons constaté. Teie mahana tē tītauhia ia mātou e feruri te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī nō te fāriʻiraʻa i te taʻata, nō te mau rave ʻohipa atoʻa. Te maitaʻi aʻe hōʻē piha rarahi aʻe, e te tahi mau rave ʻohipa hau. C'est d'avoir un bureau plus grand. I roto i teie piha e faʻaʻōhiehia te tereraʻa o te mau taʻata i tītau nei i tā rātou parau-tiʻaraʻa taʻata, toru rave ʻohipa ʻāpī tei faʻataʻahia atu, ʻua feruri atoʻa mai te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te hōʻē rāveʻa natirara, nāna e faʻanaho i te mau aniraʻa e te mahana tītauraʻa. Cela signifie que les usagers pourront faire. Nā roto i teie rāveʻa e nehenehe atu ra ia te huiraʻatira e faʻatae mai i tā rātou mau aniraʻa. E nehenehe atoʻa ia rātou e hoʻi mai i te mahana vata, nō te haereraʻa mai i te fare ʻoire nō te hōpoi i tā rātou mau puʻe parau aniraʻa. En fonction des créneaux horaires disponibbles. Eʻita teie mau tauiraʻa e faʻataupupū i te tereraʻa ʻohipa e te taime tīaʻiraʻa ʻia oti mai te parau-tiʻaraʻa taʻata. I te mau mahana atoʻa, 20 tae atu i te 30 mau aniraʻa ʻāpī tē tae mai nei i roto i teie piha, e ʻeiaha noa tō Papeʻete. Mea nā mahina roa mai māua nō te faʻaʻāpī i tā māua parau-tiʻaraʻa taʻata nō te reva. ʻUa ʻino te mātini i Māhina, e ʻua parauhia mai māua e haere i roto i te hōʻē ʻoire tāpiri. Tē faʻaara nei te ʻoire e ʻōpanihia teie piha mai te 22 nō ʻĒperēra nō te hōʻē roaraʻa hōʻē hepetoma nō te faʻanahoraʻa, e matara faʻahou i te huiraʻatira i te monirē 29 nō ʻĒperēra. E reva tātou i teie nei i te fenua Farāni nō te faʻahiti mai i te parau o Mehiti Sandfort, tamariʻi teie nō te fenua nei, tei faʻaoti i muri aʻe i tāna parau tūʻite baccalauréat, faʻaō i roto i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa nō te ʻohipa i niʻa i te tahua tauraʻa manureva, e ʻa pae matahiti i teie nei tē ʻohipa ra ʻoia i roto i te pū hiʻopoʻaraʻa manureva i te tuhaʻa fenua nō Grenoble. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Mere Teato i niʻa i te hōhoʻa a te pupu ʻohipa nō te fenua Farāni. Bonjour, ici Le Verso, information éco enregistrée à 10h38 et c'est. Tamahine itoito, tei niʻa noa te mata i te ʻāfata teata, inaha tāna ʻohipa ʻo te arataʻiraʻa ia, e te ʻāveiʻaraʻa i te mau manureva. En gros, à chaque fois que, bah, cet avion-là, il est sur la piste. I te mau mahana atoʻa mai terā manureva i niʻa i te tahua, e faʻatea ʻoia i te tahua tauraʻa. Muri mai, e faʻaara mai tōʻu hoa, te auraʻa, nā māua e rave i te faʻaotiraʻa hopeʻa. Et du coup, c'est un transfert de responsabilité. 27 matahiti tō Mehiti, e tamahine teie nō Raʻiātea. Nāna e arataʻi i te mau manureva i roto i te reva e i niʻa i te tahua tauraʻa. ʻEiaha te tahi fifi ʻia tupu mai. Un tour d'horizon par Météo France pour nous aider. Mais du coup, c'est estimé, là, la visibilité, elle est parfaite. Tē vai ra te mau mauhaʻa nō te pū mitoraʻa reva, nō te tauturu ia mātou, mai tā ʻoe i ʻite ra, mea āteatea te reva i niʻa i te hōʻē faito 10 kirometera, e hiʻo atoʻa vau te faito o te mouʻa, 3580 metera te teitei, e ʻua ʻite vau te mau haʻapuʻeraʻa ata, tei niʻa i te faito 3508. 300, 3500 pieds à peu près, quoi. E ʻere i te mea ʻōhie teie tōroʻa, inaha, tītauhia e vai ara noa i te mau taime atoʻa. Tōroʻa ʻohipa ataata mau teie. La responsabilité est là, mais il faut. Nāʻu e tiʻaʻau maitaʻi i te auraʻa, tītauhia e haʻapaʻo maitaʻi, e ʻia tere maitaʻi te ʻohipa. Bah, tu la prennes et que tu fasses en sorte que tout se passe bien. Rau te huru o te faito manureva i niʻa i te tahua tauraʻa, e i raro aʻe te mata hiʻopoʻa o Mehiti, auaʻe atoʻa e ʻere te tahi tahua tauraʻa faito rarahi. Ce qui a joué le plus, c'est le fait que ce soit pas une grosse ville. C'est que, bah, là, on est un peu presque à la campagne où. Auaʻe e ʻere i te ʻoire rahi, ʻia tae mai ʻoe i ʻō nei, e mea faʻahiahia roa inaha hoʻi, nō roto mai vau i te hōʻē motu naʻinaʻi. Et c'était ça, moi, je voulais pas, vraiment pas de grande ville, je viens d'une petite île. Manuia te moemoeā a Mehiti, teie mahana, ʻaita atu tāna ʻōpuaraʻa pēneiaʻe, e hoʻi i tōna fenua ʻāiʻa i Raʻiātea, i niʻa i te tahua tauraʻa manureva, e faʻaʻohipa ai i tōna tōroʻa. Oui, bonjour, je t'appelle pour une clairance, s'il te plaît, pour le Fox Zulu Romeo Fox Papa, l'ATR 72, départ Grenoble pour Raiatea. Taui tā tātou tumu parau, hiʻo mai tātou i teie mau hōhoʻa, e mau hōhoʻa teie o te ʻatutu, i roto i te ao nei, i niʻa i te mau taʻata rarahi, rōroa atoʻa hoʻi, e mau hōhoʻa nō te tau tahito, nō te fenua Maupiti, piahia i niʻa i te tahua natirara, tē pāpū ra vau rahi ʻoutou tē vare i teie mau hōhoʻa, ʻeiaha rā tātou e māhea mai, e ʻere roa atu teie mau hōhoʻa i te mea mau, mau hōhoʻa rā teie o tei faʻahuruʻehia maoti te mau rāveʻa, e vai ra i niʻa i te tahua natirara e te roro uira. Haere tātou i teie nei i roto i te ʻoire nō Pīraʻe nō te faʻahiti mai te parau nō te pāʻiraʻa pōpō i niʻa i te one, te Tahiti World Beach Pro Tour, i muri mai te haʻutiraʻa a te mau tāne, tei tupu i te hepetoma i maʻiri, teie hepetoma te mau vahine ʻo tē faʻaū atu, 10 rahiraʻa pupu tei tāpaʻohia, e pupu vahine atoʻa tā Tahiti, i teie poʻipoʻi te pupu nō Marite ʻo tē faʻaū atu i te pupu nō Chypre, pūʻohuraʻa Mere Teato i niʻa i te mau hōhoʻa a Désiré Teivao. Inanahi ʻua aro te pupu vahine nō Pīraʻe i te pupu nō te fenua Marite. E ʻua pau, e i mua i te ʻaravihi o te mau māʻona nō Marite, ʻua roaʻa rā i te mau pōtiʻi nō Pīraʻe i te manuia i roto i te hōʻē tuhaʻa. ʻUa ʻaravihi iho ā teie mau pupu nō te mea tē faʻaineine nei rātou ia rātou i te mau mahana atoʻa, e ʻua rau atoʻa te mau tataʻuraʻa o tā rātou i faʻaū. Nōʻu iho, te pitiraʻa noa teie o te tataʻuraʻa i muri mai i te heiva tūʻaro nō Pātitifā. Nōna, tataʻuraʻa mātāmua roa ia i roto i teie tūʻaro pāʻiraʻa pōpō i niʻa i te one, nō haʻamata noa atu ra māua. Piti ʻāvaʻe nō te faʻaineine nō te tataʻuraʻa Tahiti World Beach Pro Tour, nō Kumuhei rāua ʻo Vaikehu. E ʻere i te mea ʻōhie, e mau māʻona teie nō te pāʻiraʻa pōpō i roto i te fare. ʻAita te tūʻaro pāʻiraʻa pōpō i niʻa i te one e purara nei i te fenua. I Pōrīnetia nei, terā tō tātou fifi, mea iti te mau tataʻuraʻa pāʻiraʻa pōpō i niʻa i te one, mea iti atoʻa ia te mau faʻaineineraʻa, hōʻē haere roa e piti noa ʻāvaʻe nō te reira. I ʻō nei, te pāʻiraʻa pōpō i roto i te fare te tūʻaro faʻahiahiahia nei. I haʻamouraʻahia teie tataʻuraʻa i te fenua, rāveʻa nō tātou nō te haʻamaitaʻi i tā tātou haʻuti e faʻatianiani i tā tātou mau uʻi ʻāpī. ʻUa haʻamata ʻē na taua pupu vahine nō Pīraʻe i te faʻanaho tāna mau pereraʻa nō te faʻaū i te pupu nō te fenua Chypre. E tiʻa ʻia pāʻi au i te pōpō i niʻa i te vahine ʻāpī roa aʻe, nō te mea ʻua ʻite au ʻaita ʻōna e tāpeʻa maoro nei. ʻO te tahi rā, ʻaita ia māua e faʻahaʻuti nō te mea tei roto ʻōna i te ʻāpaparaʻa o nā hānere mau māʻona haʻuti maitaʻi roa aʻe, i muri e haʻuti ʻanaʻanatae iho ā ia māua i niʻa i te one. Ananahi e faʻaū ai tō tātou mau pōtiʻi nō Pīraʻe i teie pupu ʻaito nō Chypre. E inaha teie te pupu pūai roa i roto i te tataʻuraʻa pāʻiraʻa pōpō i niʻa i te one. ʻA pō mahana maha i muri nei, te pō mahana maha e haere mai nei, te ʻāruʻi hīmeneraʻa Tiki Fest e tupu ai i te tahua nō Vairaʻi Punaʻauia, i te poʻipoʻi ʻua fāriʻihia te taʻata hīmene ra ʻo Booba i niʻa i te tahua tauraʻa nō Faʻaʻā, ʻa tahi ra ʻoia haere mai ai i Pōrīnetia nei, e faʻaʻoto mai ʻoia i te taʻatoʻaraʻa o tāna mau hīmene, tāna mau pehe i muri mai, tē vai ra te mau tāpura ʻohipa i faʻaineinehia mai e ana, mai te parau ānei nō te haereraʻa e mātaʻitaʻi i tō tātou fenua. E nō te faʻahope i te veʻa nā tātou, pou tātou i Raʻiātea, te mau ʻihitai nō te poti ra te bingo, tei haru mai te jackpot nō te tataʻuraʻa tautai natua, faʻanahohia te reira nō te taime mātāmua roa e te tāʻatiraʻa Volvo Penta Fishing Contest, ʻua haru mai ʻoia i te hōʻē tino moni 9 mirioni e te ʻāfa, inaha ʻua faʻahoʻi mai ʻoia i te hōʻē haʻuraʻa mai tā tātou e ʻite mai ra, 239 kiro, piri i te hōʻē hora nō te hutiraʻa i niʻa i te poti, fānaʻo atoʻa ʻoia i te hōʻē tino moni 200 tauatini farāne, tataʻuraʻa teie ʻo tē tāpapahia atu e te rave rahi mau feiā ravaʻai tō Tahiti nei, e tae noa atu hoʻi tō Raromataʻi. Terā mau nā te parau faʻahope i tā tātou veʻa nō teie pō mahana toru roto noa maʻa te miti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi mai te peu tē tāmaʻa ra, tāmaʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana e rā. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.